Bang kethom thengpi kanghu atum forest asaikhi arideng chingnangchek. Rupjyoti Federation ahin pen pini ingdeng hini apharman ameipi kepadopon. Lakha pho Rongkhang Constituency BJP Local Committee 31 polling station kedo-an chingrum amei kangni. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsik jit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Bang kethom thengpi kanghu atum forest asaikhi arideng chingnangchek. North Eastern Silonijan Range keparlo Sarihuti Long Ingti arong amekar bang kethom atum thengpi pen forest asaikhi arideng chingnangchek. Karbi Anglong arlo thengpi kanghu alam ke aphong aphong klangdet aphi ta thengpi kanghu atum ingtontelang. Kedamtang niphai phli Aru achiklo arni Silonijan Range along ACF Pranab Teron lapen ari sangho atum patrolling kedam ahut Kalioni aroi Sarihuti along thengpi kevanbom atum pen chetongloksi adim along amatsi neppon longcheklo. Forest asaikhi atum along kachingnangchek atum ke Son Ingti, apo amen Mondol Ingti, Augustine Rongphar, apo amen Narson Rongphar, Ajoy Ingti, apo amen Babu Ingti, Sarihuti Long Ingti arong asor pusi pangthekpon. Thengpi kanghu pu Assam Forest Act 1891 amended in 1995 under section 24, 25, 40, 41 and 60 subsection 1 aron ateng pen case pabonponsi hem kangsam biponkoklo. Bang kethom atum kachethan ateng pulote lahai athengpi asai keklem abang Robin Lekthe, Sarihuti asor pu jongpon. Lapen lahai athengpi kenamver abang ke Golaghat District Bokiol asor Nobin Das pusi amen jongpon. Forest asaikhi atum pen labanghini atum aphan prapjin pen FIR pidampo pusi ACF Pranab Teron pen pachinipon. Lasi tarik 4 ghotona alam aputhak abang lapu iklo. Je kedamtang penang arni pen ladak Silonijan Range angkang along kedo Borpung, Tarapung, Sarihuti, Warprok, Panjan, kadokave lahai area along thengpi aron ri pen kerot lahai hui abirta kelong ajir dingthui pensi aphrangsi tarik 4 arni pusitame nelitum dak Silonijan Range pen neli methang jongjung patrolling party conduct amatsi kadokave kakurukdun asai deng-iklo. Lasi laso kakurukdam asai kedeng bom ahut Sarihuti along Kalioni alangroi pen bang phli amonit phan hini along chethapsi alanglitum pon-ikbomlo. Lasi nelitum patrolling party alanglitum aphan theklong amatsi laso ahutsi nepdun ingnang-iklo. Laso kenep kangnang ahut hala inut abang ke kekatjui ajoine bang phli pen bang kethomsi ingnang-iklong chot. Lasi alanglitum aphan nep ingnangdet pen kadokave alam arju pater tok-iklo je alanglitum abang ke Golaghat along kedo Nobin Das pu alangliphansi laso bogi poma thengpi alanglitum thondam-ikbom pusi pachini. Lapen laso thengpi kanghu along alanglitum Sarihuti along kedo Robin Lekthe pusitame alanglitum pensi cherap chitu pusi alanglitum nangpachini. Tangte la kachingnangchek bang kethom atum amen than-ikji ma sir? Lasi kachingnangchek atum amen abang ke inut abang ke Son Ingti pulo. Dunthu abang ke Augustine Rongphar pulo, lapen inut abang ke Ojoy Ingti pulo. Arnisi nelitum interrogation kakori ahut alanglitum laso amen nelitum aphan nangpachorai-ikdetlo je alanglitum Son Ingti pu abang ke Kathar Son Ingti pusi kethan. Aphi kadokave nelitum dak Bokajan Sub Divisional Judicial Magistrate along nelitum jetia remand kori damlo amatsi halaso ahut alanglitum a-relatives kadokave haihui nangchetongdun amatsi nelitum pusitame alanglitum aphan notice kesar ahut abangsi alanglitum hala relatives atum aphansi ahokpet amen abang nangkethan thu-iklo. Lasi arnisi jitu nanglitum pen aphrang Karbi Anglong Chokihola pen Anilson Rongphar lapen Arnam Langpi pen Dipendra Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Rupjyoti Federation ahin pen pini ingdeng hini apharman ameipi kepadopon. Kedamtang aningkan ason thakthaksi pining apharman lethot ta pini Langhin constituency keparlo Beltola Rupjyoti Federation asai hem along ningkan isek ameipi padoponlo. Pini adap porphai kep malom pen chengponsi bangso ameipi padoponlo. Pini bangso amei kepadopon along man kedo Langhin constituency EM Harendra Brahma alohi sarpo aman peng pen chetongdun. Lapente man peng pen Langhin constituency VDC chairman Krishna Mohan Basumatary, Langhin AGVB bank manager Surat Basumatary, block project manager Aruti Devi, ASRLM BMMU Langsomepi block coordinator Satya Timung, block coordinator skills Bugeshwar Hanse anparta ke-ongdung self help group meiphi, dunmeiphi lapente man peng kedo self help group members atum chetongdun. Pini bangso amei chengche aphrang Rupjyoti Federation mate Rupjyoti CLF Cluster Level Forum atum pen jalinponsi welcome song sitame jumesen ingsamjin pen lunpon. Anparta kaprek kaprek traditional dance haihui sitame kekan kepaklangpon do. Pini bangso amei along Langhin constituency EM Harendra Brahma kaningjepon atengke non kecharibom BJP sorkar ahin pen penang an ason loan haihui pen chenglok ke-ongdung akerap sorkar pen un-an ke self help group atum aphan rapponji. Lapente halapu Langsomepi block coordinator kaningjeponthu atengke kedamtang 2020 lapen 2021 a-session sitame ke-ongdung a-self help group atum aphan ke loan lapen kaprek kaprek avarsai sitame pipon longlo. Lasi lapuson puthot kepalongthuji aphan pulote credit score haihui anparta records haihui mesen pute ansose sitame longpon unji puta pachiniponthu. Lapente Langhin along kedo Assam Gramin Vikash Bank a-manager Surat Basumatary kaningjeponthu atengke Langhin constituency anparta Rupjyoti Federation mate CLF keparlopon self help group anke jongsi bank pen loan kenangsot pulo tangte nelitum along nanghumri iknon. Lapente kenangsot lake records lapente self help group atum a-cash book haihui maintenance abang mesen pen aron ateng pen plenglim pulo tangte longvekji puta puthot than pachinipon. বাৰ্ষিক অধিৱেশন বুলি ক'ব লাগিব, যিহেতুকে ৰাজহুৱা ভিত্তিত কৰিলে তেখেতসকলে। ইয়াত আহি মই উমান পালোঁ তেওঁলোকৰ যিটো হিচাপ নিকাচ, শুনি পেলাই খুবেই ভাল লাগিল, খুবেই ভাল লাগিল। অতি কমেও তেওঁলোকে এইটো বিত্তীয় বৰ্ষত প্ৰায় 1.5 কোটি টকা ট্ৰেনজেকশ্যন কৰিছে চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকৰ লগত। এইটো এটা ভাল লক্ষণ। আৰু ৰূপজ্যোতি ফেডাৰেশ্যনক মই আগৰ পৰাই গম পাওঁ, তেওঁলোকে দিল্লীৰ পৰাও এৱাৰ্ড পাবলৈ সক্ষম হৈছে। বহুবাৰ পাইছে দিল্লীৰ পৰা, দুবাৰ নে তিনিবাৰ মই জানো। লেটেষ্টটো হৈছে কি, প্ৰায় 2.5 লাখ তেওঁলোকে এই পালে পুৰস্কাৰ। এইটো যিখিনি পদক্ষেপ লৈছে তেওঁলোকে VO level আৰু চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপৰ হৈ পেলাই, এইটো খুব মানে পাৰফৰ্মেঞ্চটো খুব ভাল, আহি পেলাই ভাল লাগিল। ধন্যবাদ। News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Lakha pho Rongkhang constituency BJP local committee 31 polling station kedo-an chingrum amei kangni. Rongkhang constituency along akaprek mate angtang pen abangphu bangphi aphan MAC aticket pilongle. Nijang Karbi Anglong Rongkhang BJP local committee meiphu lapen chunbang atum kedo-an chingrumsi pini Tengkaralangso Langsun apam along chingrum amei kangni. Mei kangni along lam cheparai ponte Non kevangji MAC kilik ahut netum Rongkhang constituency along ke along kaprek amonit ticket van pen nangchepatedun longle. Emethang Rongkhang constituency arlo kedo bangphu bangphi vek nangji. Lapen angtang pen amonit atum aphan ticket pirong pulo tangte netum Rongkhang BJP local committee pen asap sovet sita nangcherapdun thekthe pusi jongpon. Kedamtang ningkan pho ason angtang pen bidi langno, bidi kanglim pen nangkipidun ke nelitum Rongkhang local committee maiphu lapen chunbang ahin pen 31 polling station pen ke nangchedondun thekthe pusi pini amei along pen lamthe cheparaipon. Pen nanglitum kevang apot nelitum along. Lasi pini nelitum dak 5 nong Rongkhang arlo PS along 31 do, la kadokave president secretary atum pen nelitum kachetong alamthe lahelo. Nelitum la non kevangji election ahut abangke angtan mo pen kiputang asonsi angtan pen kevang candidate nangne, nelitum dak methang 5 nong Rongkhang arlo candidate nangji lapen kadokave kelang pachetang thek abang nangji. Alote nelitum ning aklong pen abangphutin sita rapdunpo pusi nelitum kacheparai alamthe lahelo. Jongsi angtan pen vanglo pulote nelitum rapdun thekthe pusi pini amei pen nelitum cheparai pon-iklo. La Rongkhang along la angtan pen kevangpo angring thetan pu nangtum kosonsi achini ponlo labang? O, Rongkhang angtan pen kevangji pu alam abang pu nelitum arjudun long phli phla chini dakde sita mo by chance son dokok na pu alam pensi non pen nelitum high command atum aphan sita pachinilo. ধন্যবাদ দিম আপোনালোকে সহযোগ কৰাৰ কাৰণে। বিশেষকৈ আমি 5 নং ৰংখাং সমষ্টিৰ 31টা লোকেল কমিটিবিলাক একত্ৰ হয়। বিশেষকৈ আমাৰ আগন্তুক আহি থকা নিৰ্বাচনৰ কাৰণে, ইলেকশ্যনৰ বিষয় লৈ আমি একত্ৰিত হৈছোঁ। তাৰমানে কথাটো এনেকুৱা হ'ল যে ধৰক, আমাৰ ৰংখাং ৰাইজে মানে বাহিৰৰ পৰা অহা কেণ্ডিডেটক বিচৰা নাই। এইকাৰণে ৰংখাঙৰ ৰাইজে আৰু ৰংখাঙৰ লোকেল কমিটিবিলাক এটাই সিদ্ধান্ত লৈছে যে ধৰক, আমাৰ ৰংখাঙৰ কেণ্ডিডেট হ'ব লাগিব, ৰংখাঙৰ মানুহ হ'ব লাগিব, উপযুক্ত ৰাইজক চাব পৰা আৰু ৰাইজৰ ওচৰত আগে পিছেও মানে সহায় কৰিব পৰা, আহিব পৰা তেনেকুৱা কেণ্ডিডেট আমাক লাগে বুলি আমি সকলো মানে লোকেল কমিটিবিলাক এইটো সিদ্ধান্ত লৈ আমি আজি ইয়াতে মিলিত হৈছোঁ। Nijang Karbi Anglong Dongkamukam pen Promesh Terang report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.